สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจ TensorFlow Multi-Category Classification ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ Binary Classification และ Multi-Category คล้ายกัน Binary Classification และเปลี่ยนนิดหน่อย so เราจะใช้ dataset จาก sklearn ใช้ load iris dataset มี3อย่างข้างใน dataset จะแสดงว่า load iris dataset จะมี classification ระหว่าง3สีหรือ3ดอกไม้นี้มี iris versicolor มี iris setosa หรือมี iris virginica และมีมีข้อมูลดูแบบนี้ครับมี sepal length sepal width petal width และมี species so จะ load dataset นี้และหลังจากนั้นจะแสดงว่าใช้ train test split เพราะว่า train test split มีเปลี่ยนไปนิดหน่อยข้างใน y values target values ของเราครับและหลังจากนั้นทำงานหลังจากนั้นเราจะtrain model ของเราและเปลี่ยนไปข้างใน model นิดเดียว loss function เปลี่ยนไปและ output layer เปลี่ยนไปด้วยครับ so จะฝึกนั้นและมีเปลี่ยนไปวิธีการเพื่อ predictions ด้วยครับ so let's jump into it and get started so ที่เด็กจะ load libraries ของเราand let's get some more values in here real quick. All right, so let's load our values. Import pandas as PD. Import numpy as np. Import matplotlib.pyplot as plt. Import TensorFlow as tf. From TensorFlow .keras.models import sequential. Then from TensorFlow .model .keras.layers import dense. And actually, let's connect to our session. Import dense. From TensorFlow .keras.callbacks import early stopping. Then from TensorFlow .keras.optimizers import atom. Oops. Then from sklearn model selection import train test split there we go from sklearn preprocessing import min max scalar from sklearn Lumpileo metrics import confusion matrix the classification report และหลังจากนั้นคิดว่ามีอีกหนึ่งแต่ว่าจำไม่ได้ I think that should be good for now and the dataset sorry sklearn.datasets import load iris okay คิดว่านั้นคือดีขึ้น alright load iris the sang data frameจาก iris dataset. So data frame equals to pd.dataframe. There me data.data columns data.feature names. So เห็นว่า df ดูยังไงครับ df มี sepal length sepal width petal length petal width ผมจะเพิ่ม target ข้างในนี้ด้วยครับ so df target คือ data.target และ df ดูอย่างไรครับมีทั้งหมด values ที่นี้มี target ที่นี้และมี 0 1 and 2 ข้างในนี้ผมรู้ว่า1ข้างในนี้ so let's do a df target dot value counts และมี0 50 1 50 2 50 so we have 1 2 and 3 so จริงๆรู้ว่า target ว่ามี category จริงๆหรือมีอะไรprediction ของเราอาจจะมี0อาจจะมี1อาจจะมี2 so now we can do our train test split and split
actually, let's make this one. There we go. There. And let's get our import up here. Create data frame from data. All right. Let me train test split x equals to df dot columns ถึง -1 so รับทั้งหมด column 1 2 3 4 ถึง target และไม่เอา target so x เป็นก็ได้แบบนี้และ y value is going to be a little bit different เพราะว่ามี0 1 2 ข้างใน target values ของเราครับและเราอยากใช้ multi-category classification ไม่ได้ใช้ข้างใน column อย่างเดียวแบบนี้จะเป็นต้องแยก columns ข้างใน3 column อื่น so ใช้ pd get dummies และ df และข้างในนี้มี target และหลังจากนั้นมี one hot encoding แล้วครับ so if we do this เราจะเห็นว่า y value ดูแบบไหนy values ดูแบบนี้0 1 and 2แบบนี้แต่ว่าจริงๆเอา values ของนี้และหลังจากนั้น split นี้อย่างไร0 1 and 2 so มี3สิ่งที่นี้ we have the third column มี1ที่นั้นมี middle column มี1ที่นี้และ first column มี1ที่นี้ so one row or one column is hot the other columns ไม่มีอะไรเรียกว่าอันนี้ one hot encodingเพราะว่ามี1 column เป็น hot ทั้ง2 column อื่นๆเป็น cold so 0 and 0 here okay so มี y's ที่นั่นหลังจากนั้นใช้ scaling or train test split train test and split values ของเราครับ so ใช้ docstring ได้ครับ or help string และข้างในนี้ copy train test split ได้ครับและทีนี้แบบนี้และลบข้อมูลนี้ let me train test split เสร็จแล้ว let me scalar equals to min max scalar let x underscore train equals to scalar dot fit underscore transform let x underscore train x underscore test equals to scalar dot transform x underscore test all right so ข้อมูลของเรา scale แล้ว so x underscore test ดูอย่างไรดูแบบนี้อันนี้คือข้อมูล scaled แล้วครับและ y underscore test ดูอย่างไรมี3ตัวข้างในนี้ครับ so it's all random ตอนนี้ครับ all right so หลังจากนั้น we can build our model และข้างใน model ของเราเราจะใช้ let's get some more lines in here so ข้างใน model ของเราเราจะใช้ activation we'll use 4 units do 3 layers 4 units per layer value for the activation and then for the compile hidden layers compile try atom optimizer loss will be categorical cross entropy all right และ metrics ก็ accuracy ก็ได้ครับและหลังจากนั้นคิดว่ามี early stopping so callbacks early stopping okay oops all right และข้างใน model ของเรา model underscore 1 equals to sequential และ model underscore 1 dot add dense layer มี c units ที่นี้และมี activation equals to rectified linear unit there we goและ model underscore 1 dot add อันนี้คือ output layer is slightly different so add dense layer ที่นี้มี3 output เพ
ราะว่ามี3 target values 0 1 2หรือมีทั้งหมดคือ3 output values จากที่นี่ we want 3 categories so ใช้วิธีการที่นี้เป็น3 output ข้างใน dense layer และข้างใน dense layer มี activation function คือ soft max และหลังจากนั้นมี compile layer เปลี่ยนด้วยครับมี model underscore 1 dot compile ใช้ optimizers คือ atom และ loss function คือ categorical cross entropy และหลังจากนั้นมี metrics equals to accuracy model underscore 1 dot fit history underscore 1 และมี x underscore train y underscore train validation underscore data x underscore test y underscore test และ epochs equals to 250 และมี callbacks equals to early stopping oh no ยังไม่เขียน early stopping so เพิ่ม early stopping ได้ครับ so es equals to early stopping และ monitor validation loss และ mode ควร minimum เพราะว่าเราอยากเก็บลดลงและ patience หยุดหลังจากกี่ epochs และ verbose equals to 1 okay let's see how we do here so training เริ่มแล้วครับ and we have already started and it looks like we are doing okay we're still going it's a lot of epochs going and we are still training แต่ว่า accuracy ทั้งสอง test data และ training data เท่ากัน we're about 97% on both and we can still improve มากกว่า250 epochs เสร็จแล้วครับ so let's do a loss or define plot losses history let loss equals to history dot history let loss copy นี้ได้และเปลี่ยนไป loss ถึง val loss และ loss ที่นี้เปลี่ยนไปถึง accuracy และ I always misspell that ทำไม there we go และนี่คือ val accuracy และหลังจากนั้นเราอยากรวมกัน val loss and loss so plt dot plot loss label คือ loss และ plt loss กับ val loss และ plt dot legend และ plt dot title คือ losses และ plt dot plot accuracy label คือ accuracy และเปลี่ยนไป accuracy ถึง val accuracy plt dot title accuracies plt dot legend okay เขียนว่า plot losses history underscore 1และเราจะเห็นว่าดูอย่างไร so we have our losses oh ขอโทษครับ plt dot figure all right so it looks like we're heading in the right direction อันนี้ test data และ training data อยู่เท่ากันและ accuracy อยู่สูงด้วยครับถึง 99% so we're heading in the right direction for our losses 0.22 or 0.21 และ 0.22 so train อีกหนึ่งได้ครับ so we can keep training this แต่ว่าจริงๆไม่ต้องเพราะว่ามี percent accuracy is pretty high and our losses are pretty low so I'm going to leave it at thatถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้เปลี่ยนไปได้แต่ว่าจริงๆไม่ต้องเปลี่ยน we can increase this to 250 300 400 แต่ว่าอยากตั้งใจบน evaluation และ predictions so model underscore 1 dot evaluate
x underscore test y underscore test และเห็นว่าดูอย่างไรมี 97.77% so really good accuracy และหลังจากนั้นเราจะทำให้ predictions so let's go with predictions และข้างใน predictions มี predictions underscore 1 equals model underscore 1 dot predict x underscore test และเราจะเห็นว่า prediction underscore 1 ดูอย่างไรครับมี array แบบนี้ครับ oh no this looks so ugly ทำให้อย่างไรเปลี่ยนไปนี่ถึง y values แบบนี้อย่างไร so y test ดูแบบนี้ so how do we change เปลี่ยนไป prediction นี้ถึงวิธีการแบบนี้ so มี pred underscore 1 equals to numpy arg max prediction underscore 1 และ axis equals to 1 และเราจะเห็นว่า pred underscore 1 ดูอย่างไร and now we have an array like this that tells us hey our values are 0 through 1แต่ว่าจะไม่ต้องทำเหมือนกันกับ y test so y test let's call this actual และ np.arg max y test axis equals to 1 และเขียนว่า actual ที่นี่ครับ so ถ้าจะมี actual ที่นี่ hey there we go และทำให้ classification report confusion matrix is actual และ pred underscore 1ไม่ได้ใช้ y test ไม่ได้ใช้ prediction ใช้ pred 1และใช้ actual so เขียนนี้ได้ครับและเราจะเห็นว่า whoa that's a really good confusion matrix we got one wrong and that's it so ข้างใน classification report เราจะเห็นว่า I think we got one wrong on the second one actual versus pred underscore 1 and there we have it so 97% confidence on this level 97% confidence ข้างใน level นี้และ overall รวมกันมี 98% confidence total that we can predict properly category คืออะไรครับ so if we want to we can predict value ของข้อมูลไม่ดูอย่างไรครับ so I'm going to grab the first one and we'll see if we can predict it as a value 0 on the target so if we want to do a prediction we'll do a test data equals to df dot location 0 และ test data ดูอย่างไรดูแบบนี้ so we're going to do a test data equals to test data dot drop target dot values dot reshape negative 1 to 4 และ test data ดูอย่างไรมี array แบบนี้และ scale data so equals to scalar dot transform test underscore data หลังจาก scaled data test data ดูอย่างไรดูแบบนี้และหลังจาก scale data ของเรา predict ได้ so test pred equals to model underscore 1 dot prediction or predict test dataและหลังจากนั้นจะมีข้อมูลของ test pred ดูอย่างไรมี array แบบนี้ and we predicted a 0 value รู้ว่า 0 value อย่างไรครับเพราะว่ามี confidence score สูงสุดที่นี้ครับ so we can change this back to arg or np numpy arg max test pred และเห็นว่ามี 0 ที่นี่และ value จริงๆของ data frame จากที่นี้คืออะไรเป็น 0 ที่นี่ so we are predicting well in fact awesome let's try one more และเปลี่ยนไป test data อีกครั้งถึง the last value in the data set so ใช้วิธีการนี้อีกครั้ง and we'll do the last value และข้างในนี้อยากใช้we want to have the value of there should be 149 or 150 so actually 149 should be the last but I think 150 might be so it should give us an error on 150 yeah cool 149 so มี 149 และเห็นว่า test data ดูอย่างไร
So we're going to take a look at this again, and let's give us some more room. Okay, there we go. So me test data, เราอยาก predict เบอร์2ทีนี้ so let's do the same exact thing. So test data equals to test data dot drop target dot values dot reshape -1 to 4. Let test data equals to scalar dot transform test data. และหลังจากนั้น test data test pred equals to model underscore 1 dot predict test data. และ test np dot arg max test pred. และอันนี้ถูกต้องหรือไม่เป็นถูกต้องครับ we got the value of 2 อันนี้คือ value of 2 so we are predicting really well with this model already บน iris dataset ของเราครับแต่จริงๆอันนี้คือซับซ้อนนิดหน่อยเพราะว่า predictions ของเรามาข้างใน form นี้และจะไม่ต้องเปลี่ยนไปทั้งสอง y test และ prediction ใช้ arg max เพราะว่าเราอยากเปลี่ยนไป value ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ confusion matrix และ classification matrix จะไม่ต้องเปลี่ยนไปทั้งสองใช้ arg max จะแค่เลือกสถานที่ข้างใน array นี้เป็นราคา or เป็น value สูงสุดอะไรและหลังจากนั้นเราสร้าง model ดูอย่างไรครับ model มีเปลี่ยนนิดหน่อยครับทั้งบน or ข้างบน hidden layers ไม่เปลี่ยนไปอะไรแต่ว่าข้างใน output layer จะไม่ต้องรู้ว่ามีกี่ outputs ที่นี่และใช้ activation function คือ softmax เพื่อ multi classification or multi category classification และเปลี่ยนไป loss function ถึง categorical cross entropy และข้างใน train test split ของเราจะไม่ต้องใช้วิธีการ one hot encoding เพื่อ y value เพื่อ target values ของเราจะไม่ต้องแยก target values ข้างใน column คนเองครับ so ผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจใช้ multi-category classification กับ TensorFlow ครับถ้าก็มีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody